Abati Kuta Krueng. Nyan turi ka Abati Kuta Krueng. Abati Tirmidzi. Nyan adék mak, adék mak lôn lumbôi dua. Abi na Jeunieb. Nyan adék mak lôn nyang lumbôi lhèe, abi nyang tulot. Lôn dudoe lôn teupeue. Untuk jak beuet u Kuta Krueng, awai Abati jak sithon. Sithon Abati di Kuta Krueng, barô neubeudôh abi jak beuet u Mudi. Abati neuék glah dua, abi glah sa i dayah Mudi. Abati ék glah lhèe, abi na ék glah dua di Mudi. Nyang lôn keuneuk peugah, rupanya ureueng nyan kitab tok saboh. Saboh kitab. Abati ka tamat geubeuet bajuri di Kuta Krueng. Karena ayah Abati, Allahummaghfir lahu, nek lôn. Allahummaghfir lahuma, Allahummaghfir lahum, kepada ureueng nyan mandum. Hana péng ngon geubloe kitab selanjutnya, geubeudôh Abu Syik lôn. Ayah abi neuwéng itangen dari Jeunieb keudeh u dayah Kuta Krueng, neuyak cok kitab bajuri Abati, geuyak jok keu abi, karena abi ék glah dua. Dari kitab Abati beuet keu abi. Abati nyang na geubloe kitab, nyan na, sabab Abati ka glah lhèe. Watèe Abati ka neubeuet Mahli, abi ka neubeuet nyan na. Kitab nyan na Abati neubeuet lé abi. Mula ngon kitab gob. Nyan ban teungku yakin bak jak beuet. Hana peugah-peugah sapeue. Nyoe berbagi pengalaman. Ha, karena lôn leubeh awai bacut lôn woe u gampông. Mungkin meunyoe jak beuet, na nyang meusigoe tajak dan ureueng droen mantong lam dayah gohlom neuwoe u gampông. Lôn jameun óh watèe lôn putôh asa. Artinya, tuwoe teuh mungkin sedang berkecamuk jiwa. Ban-ban meuninggai ayah lôn, termasuk salah sidroe nyang hadir, nyang sering that hadir watèe nyan. Tunan. Dan Teungku Ahmad, Teungku Muhammad, Teungku Ahmad Arun. Dan na rekan-rekan nyang laén nyang na inoe cendrong geujak keudeh u Jeunieb. Geujak hibur, geujak bi seumangat lôn. Óh watèe ban-ban meuninggai ayah lôn. Watèe nyan lôn hana lé reuncana untuk tinggai dayah lé siat. Kon reuncana hana lôn jak beuet lé, tapi hana lôn tu'oh peutheun. Sabab até lôn ingat adék lôn nyang lakèe jak u dayah. Adék lôn nyang lakèe jak beuet. Lhèe droe adék lôn, mandum lam dayah. Di saat ayah lôn meuninggai, i kamoe mandum dalam pesantren. Ayah lôn awai gobnyan peugawée negeri, teutapi kamoe mandum geujak jok u dayah. Keuluwarga lôn, keuluwarga mak lôn, kon ureueng beurada, tapi ureueng hana sapeue na. Akhirnya, watèe nyan lôn glah lapan di Mudi Taufiah. Pike meunoe kon, pike meudeh kon, hana cara untuk balek u dayah, bèk ilèe lôn peugah neuk pajoh bu, wahé nyang meutuwah. Bèk ilèe lôn peugah neuk pajoh bu. Ongkoh moto ngon balek, ongkoh hana. Hana meuhai ongkoh moto watèe nyan. Dari Jeunieb u Samalanga, meunyo taék moto BE, ongkoh moto ongkoh 8.000. Tapi hana péng kiban tapeugah. Watèe nyan neukheun lé ayah di Jeunieb, lé ayah tôh. Dang-dang balek u Samalanga woe Babussalam lé siat. Ci kalon pat glah nyang hana beuet, ci seumeubeuet siat. Pajoh bu tamong ju keunoe dalam, peue nyang kupajoh ilôn ka pajoh sidroe keuh, peue nyang hana peugah bak lôn. Dang-dang tapike jalan keuluar untuk jak u dayah. Dudoe tanyong lé ayah, pajan teuma balek u dayah. Nyang na iteubiet teungku kon su, ié mata. Dan tanyong lé ayah, pajan teuma balek u dayah, ié mata lôn brek-brok rhot. Dan tanyong lé ayah, pakon meuklik? Meunoe ayah, kon hana lôn balek. Nyoe bèk ilèe lôn kubalek awak nyoe, ongkoh moto droe lôn hana ngon balek. Hana tho sapeue, mungkin ayah watèe nyan pih hana beulanja na. Ya awak lôn mandum ka i gampông. Nyan balek u dayah langsung dengan berhadapan tahun baru. Thon baru Islam. Artinya thon gantoe kitab, pat lôn cok péng lôn bloe kitab kepada adék-adék lôn. Nyang saboh beuet Mahli, nyang saboh beuet Yannah, nyang saboh beuet Bajuri. Meunyo Bajuri ka jeuet lôn jok kitab lôn. Meunyo kitab I'anatut Talibin, nyan mungkin jeuet lôn jok kitab lôn. Tapi meunyo Mahli, nyan ilôn hana kitab lôn cit. Karena ilôn teungku, lôn peugah ju lagèe na. Hana malèe lôn. Abati Kuta Krueng. Nyan turi ka Abati Kuta Krueng. Abati Tirmidzi. Nyan adék mak, adék mak lôn lumbôi dua. Abi na Jeunieb. Nyan adék mak lôn nyang lumbôi lhèe, abi nyang tulot. Lôn dudoe lôn teupeue. Untuk jak beuet u Kuta Krueng, awai Abati jak sithon. Sithon Abati di Kuta Krueng, barô neubeudôh Abi jak beuet u Mudi. Abati neuék glah dua, Abi glah sa i dayah Mudi. Abati ék glah lhèe, Abi Nah ék glah dua di Mudi. Nyang lôn keuneuk peugah, rupanya ureueng nyan kitab tok saboh. Saboh kitab. Abati ka tamat geubeuet bajuri di Kuta Krueng. Karena ayah Abati, Allahummaghfir lahu, nek lôn. Allahummaghfir lahuma, Allahummaghfir lahum, kepada ureueng nyan mandum. Hana péng ngon geubloe kitab selanjutnya, geubeudôh Abu Syik lôn. Ayah Abi neuwéng itangen dari Jeunieb keudeh u dayah Kuta Krueng, neuyak cok kitab bajuri Abati, geuyak jok keu Abi, karena Abi ék glah dua. Dari kitab Abati beuet keu Abi. Abati nyang na geubloe kitab, nyan na, sabab Abati ka glah lhèe. Watèe Abati ka neubeuet Mahli, Abi ka neubeuet nyan na. Kitab nyan na Abati neubeuet lé Abi. Mula ngon kitab gob. Nyan ban Teungku yakin bak jak beuet, hana peugah-peugah sapeue. Meunyo keu péng lagèe nyan peugah-peugah keudroe lé Abati. Nyan teuyak beuet nyan pakaian Teungku ini tu lagèe neupeugah keudroe nyan. Lôn watèe nyan Teungku mantong manyak lôn, mantong SD lôn di gampông. Óh watèe Abi ka neubeuet Mahli, Abati ka neubeuet Mahli dua. Mahli dua Abati, Mahli sa jok keu Abi. Kitab Abi kheueh nyang lôn beuet ilôn dudoe. Lôn kitab Mahli, kitab Abi lôn beuet. Kitab Abi, kitab Abati. Saboh kitab lhèe droe ureueng beuet. Jadi hana alasan. Meunyoe pih tapeugah kon weueh teuh. Lôn até lôn bayang untuk kehidupan nyan lôn bukan hana untông peugah. Antara percaya dan tidak, tapi lagèe nyoe lah nyang ka neujok lé Allah Taala. Maka amanah itu besar, tanggung jawab itu besar. Di saat keyakinan itu ada, pasti Allah Taala tidak akan pernah memberi kecewa bagi hamba-hamba yang benar yakin dengan pertolongan Allah. Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, hana ragu-ragu keu Rasulullah. Geutanyoe han geubri ragu keupada Allah. Liman kana yarjullah, ureueng nyang ikot Nabi Muhammad, ureueng nyang hana pre-pre berharap dengan pertolongan Allah, hana mengandalkan kepentingan, hana mengandalkan kekuatan pribadi, hana andalkan kekuatan keluarga. Begitulah cara orang beriman. Nyoe geutanyoe teungoh tamuprang, hana peugah talo. Kita orang beriman, kita orang Islam. Jangankan menyerah, mengalah pun tidak. Hana peugah-peugah talo. Apalagi lari daripada peperangan. Wajéb duek, sakét biasa. Lôn ata nyan, lôn ci praktek di ateueh tuboh lôn. Pernah lôn jameun.